Ni be sekta ya matatu hime yomucho Nairobi nigo bakore okorobekana kwemiremo hase obosombi bwaturubanirwa kubwatakana no kusana na ukukwa bero rogo kwenekiwa hegati ya barundia be sekta ya bodaboda na bigo ababwatani be sekta yo ya matatu ukwana kurwa somo choyega nigo bona ababwatani abo barure okoboria gochia serikali wesona negati elikwenekia homo chando yo nkoerore hase ba buse hase batiandre onye serikali terigochia go toerera kobeka gwesona nego kugayana engane yo nigo barache gokora okorobekana konde kwenekiwa kira rituko gochakera rituko lya Jumatatu muri kitolinet nyambane warenga sensemeyo robotiro ya senchere bwikira abiria imeyo mucho Nairobi nigo benyora asa kongurit kuria rero maega yechigari cha matatu gokora omugiro asekeri batebire ababwatani be sekta ya bodaboda nigo babeire bakubasambera chigari ekero mubasokano obeire asebono baruro kubure gocha serikali kubaimukeria egetambukiro kerichiko abo bakubasambera chigari echo. We are calling upon the government. We are giving them the demand that they have to give us the security in our industry. The industry have no dignity at all. If any boda or any hooligan can take and lead a vehicle and any given movement without any action taken against him. So we are calling upon the government to give us the security, and you are demanding it by fire, by force. With all means, we shall make sure that our industry is being dignified. Abantu bakurukona ba boda. Abantu jipiki. Banta batari ngabantu bara banta babe. Na banta. Utatiga bona chujo so me kora. Ya so me yabo, ya brukana barabwo. Pangya kusalie binto. Oroje babwata usene matatu ya kunege gari ende para. In accident kiranye kuna para. Paichorerana no ri otaku no ri otarengora mangi accident ya oka. Bamanya korosi kundi kiabo. Tima disbakatware magistrate yabo. Neji prosecutor. Bamwa kusambe gari. Nzashinde bamwa kuito monyene gari. Ebe gari enke. Ebe gari enene. Ebe chiturera. The boda sector who are banning our vehicles, all of them must be arrested, and all the vehicles which have been banned, they must be compensated by the government. Barayabu be sekta yobosombi ya matatu baruru kuburia gocha ase abarai ba boda gocha amo bakore chinkwana erikugayana enganeyo. So gosaba kwane nje naro saba chima ya banta babechi boda bagenda baikaranse inse onye konye dispute kerororo toi guana muna into abantu ba matatu operators one of the officials ya matatu operators ekara toi karansire inse tonyara konyo resolution so que ntocho sabe serikali yaito eto buate sita yo to basuna abantu ba matatu buate si aba tuensi abantu ba matatu ne piki to tuara bomo na banda ke programa goso batekero step una abantu ba matatu bagotekero so muntu bwe gari una gotekere agotekerwa ne piki chiabo njiweta wrong side chiabwatia buna chigari chikogenda because kene umende onje gutumia mabuta igati yabantereba abubakwa na Nensoko TV nigo boigo kwaneire ayubagwetera gosige ntugende yose korana para matatu kendi abantu bone machikota ababwate nonye omba be piki machikota ababwate nonye umuntu awutuma maega owa motu kwa manya konyora muntu edio gotenne gwatene ndi gali kwa bikire break kwa mukire break uchikorong kiatoma kwa sange motu pipi olense motu ga yani pipi banga ine motu chago siekereira atina kwa mutachira emergency ogu omire bachakire wese buraburu entera baya kwa makanga yako ya uruchibesa basambe gari tafadhali tokonye abarundi a boda na barabo bakwaneire enganeyo nabakonyora ore aigwe ibaga ndiyo pina baro jenga ibaga ndiyo asora overtake left right kwanyole onyo kwa kerukurmaega erenene kwarusia control kwanyora kwa somo ndwe pass o tomiro mondo we piki bon nechi bichinde chikurmaega ntoko royo mino komietense oikamochamo omokonya mopwane solution chinga kiechechyo abarayabo nigo bono bamochire serikali asokobeka biara chigari echichiarenge omogomo ritko rero. There are a lot of vehicles who are detained from various circles. The ones that they found on the road protesting, they have detained various circles and we are demanding for their release. If they don't release those vehicles tomorrow, we shall take the rest of our vehicle there. And if they do not address our grievances, on Monday, every Monday, we shall be heralding these demonstrations. Gorpoteria Nensoko TV kurwa asomo Nairobi erietariane Linet Nyamba.